Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai to panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddimi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de namampu, de naciddimi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkada, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongi Nabitta, makkadai bembe'e ciddi tau untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkadai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau e, leattui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e, khususmi untuk alena, iya nassurongnge, iyatu untuk umma'na. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo upangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangngi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako massikkiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejjing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengngi. Namun sebelumnya melo addampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpong kasiagani mabbel. Tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir. Cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya eppae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Taung 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malekka dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritaewe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi iya ko engka paccarama makkeda iya tu karobae tania sunna, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna aja namussuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi engka, tapi iyannamo sesae Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkadai, engka to tau panrita makkada sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga je senna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkada orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama na lakkaiye, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakoro. Eto, tapahangi. Meka apa pahangiki supaya de tasalah pahang. Apa mappake watu teko salah-salangi? Makkoye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Pokoknya pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusang. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusang. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pa de pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de namampu makkaroba. Jaji iya tu tau kasiasi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka taneki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De naga missa bilang itu. Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Pahang ya? Oke. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassuroangeng, makkedai to panritae, iya ko engka aga-aga napigau nabitta, naleangngi napigau e, leatui nassuroangnge, maka accuri nassuroangnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e khusus mi untuk alena, iya nassuroangnge iyatu untuk umma'na. Apahani? Dena tu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti upallempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu ko engka ustaz makkeda, de, yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti weddini tu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Ah, tapi iya ko nakajini tau panrita kada de, itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, i 10 ni tama, anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz e maderito mala saulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa ikomi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Mesti memahami ki ya. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko ni ko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Nah, itu kere. Itu makkeda kegani ji yaccuri ko makkitu ko tau pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nania pangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tamatoni anakta, ipagguru toni makkaroba, tamatoni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna sibanana, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapomi mappole dui, namui ko mappole dui tatta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak weddingi tanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iyami ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena, iyako arua bainena 30 anakna, magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat e dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat e. Kega na amalkan para sahabat. Anangka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat e lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi engka makkada, iyaro ko makkarobai sapi nagere pitu tau tama. Na de nengka niakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba manengngi. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkada, oh, makkoye. Iya ko tanggai karobae makkada parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Tagere. Itu. Iya po makkadaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkada de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya mi de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutana makkada, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkadami tu gurutta, makanja. Taroni. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkada, we, iya mampu mi je ciddi mi, nasa cocok ni, essani tu. Karobano. Itu kere. Itu kere. Jadi caranya ulama begitu. Dena batasi te berbuat. Kan makkiro? Iya na tapahang. Jadi, iya, kasih. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Sulhijjah. Saba Sulhijjah. Iya ko tamai uleng Sulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takallu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi dena haram, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapalaiolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Tega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko ta istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongenni appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak, Bu. Nasaba makkeda sunna, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tennia je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku saping? Pakkutanana. Iyako domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iyako ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gere. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu koe maddekke bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu attobba memenni. Engkami tau ko lorongi cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang tu juma kotoe, kellu bawanni. Apa megani nasolangi, na iya napadecengi. Itu ubange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesara dakkelekku. Narekko malampe cappiku makaleleang kelluni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya kongka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, topase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Topase iya tu. Paham ya? Makkeda pekkoni pale, ko topase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekkoni ko meloi massempajang, isuroi massahada pemeng. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iyatu ampai aguru muki, aja nasirupa mitoli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappai sirupa nabaca, nasilappa salamaneng, pandappai naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi e minisseng, apa enang ka tau ciddi minisseng magala tu mappasala, apa iya na de napada nissengnge nasani sala. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapemang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, taperreng-perrengi cedde. Ka aja na takkellu, aja tatobba. Supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pangka tau makkeda, "Deni ini risa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madokoi, duami makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iyami ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iyami ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusu'na, na tujue buku matteru no mabbare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai teppalabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bami di, de nokko Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi de nokko me makkaroba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salameng kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okkoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okkoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, betu berupa bantuan mi nabbere. Tekkoni. Ah, ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe, de wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, to? Itu. Penting iya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menre'mui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. He. Iya ko itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, maregi makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Mika makkaroba. Nia mi iya tu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappa ka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tapahanni? Iya ko menre'mui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tapahanni? Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, alenga apa seko pai. Iya ko mualenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita ka makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinja'mu. Nasaba iya tu tau megae nasarna, megae tinja'na, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onronna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga? Yako lulusi anakku mappuasa? Yako de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddengi iyatu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa. Engka tau meminrangi dita makkeda tania to je tau kalasie. Berburuk sangka ni iyatu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iye. Weddissa. Iye mi ko tuli makkali nasai manu memang yanu manu. Madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iyatu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, manaka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu. Jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda tau panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tu okko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nangka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, ya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkarobai. Pole mate-mateku baja sangadiena, nangka mo masagena dimu ko makkarobai te akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Melo ipe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napauwi. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napauwi. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba ye, tellu taung pasi nappa si makkaroba ye, berarti de na tau-taung. Iya tau makete na de nappa sappajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de ka pasenna. Na de je nengka napaui tau matoa makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu, tawana mi to matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka na iko memalai? Tapahanni? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iyami ko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyanna namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang. Mesti tissengi, makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang madi bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, aja muale taro-taromu po narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumau te, cawe ni pole ni Makkah. Ini pakaja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ipung, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapui Baitullah, depa narewe, makkedani malaika, ada pada he. Pole ni sapui, tajengi. Ini penting. Jadi, mestinya, de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki, tapalamperi sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkedani malaika, ha, belo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak'e, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding ga anak'e makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi'na makkarobang, engka di walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor, kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna muako sempajang, de nacocok. Iwakkelekeng. De nawedding ipodang lakkai, iya makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua upatujui ko ciceng, de nacocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette dua ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Ah, gitu. Iya. Jadi, kemudian Penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellumi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale pu imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nengka tau makkeda de nawedding naliweng tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliweng tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasiasi maneng, aja tapabbenniwi. Magai, nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu mi to ko tu makai ga tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau Sekke makkutana ko gurutta, makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliweng tellung esso, paja masekke. Apa nabbagiang maneng. Tapahani? Pada miyaro tau Sekke okko Bone. Engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi, aruwai. Napitumi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa labai. Arua tau ciddi saping. Lo kutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lo koro siddi de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanaiwi tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palabaka, idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memani maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkedai gurutta Kalibone, wedding. Weh, Mario nasappae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkalimi runtu'i. Langsung makkeda gurutta, jolo-jolo e. Siagako? Naseng aruaka. Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ga? Naseng maka tanre. Naseng iyatu sapingnge yakkarobangnge, iyatu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna? Naseng de. Naseng alliangngi pe bembe nangka muaccekkengi. Tappa makkeda magampang tu Pak Kiai. Walliappi bembe, naseng wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega waccekkengi, naseng iya. Allino bembe ciddi muaccekkengi. Eji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi itu seperti itu. Tapi upasengi ya, makiro prosesna karobae. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi ni bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa yassidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, akkarobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tungka mangarisa karoba. Engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba. Istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna, tapi de nabuta. Makkeda de apa ni rissa pasilianga kega buta, kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakedo makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kena, iya ko muka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana ites. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako nacenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyarang makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Nah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi ya kongka mulle mulai maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkaroba balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. Jaji sukku tassiddi bagian seluruh daging sapi, seluruh tubuh dia dapat. Itu yang sempurna. Kadang idi lai sesse bami nappai timbang satu kali. Makkeda 70 kilo, tasseppulomu, engka lolongeng juku khas, de nalolongeng daging pang. Tapahani?